Wah, ini bocah. Udah tengah hari bengkak begini belum juga balik main dari pagi. Ntar lagi gua kunciin pintu. Wah, wah. Biasaan banget asal main sama si gemplong ge. Orang inget mau balik. Ampun gua mah. Nah, ini gua coba balik nih. Wah, tuh udah tengah hari baru balik. Bang, kesorean ini kita. Coba main baba ini. Ya elah, emang baba lu mah orang ikut, Cek. Emang orang mau main balik jam segini ge pakai digerendengin. Saking ge baba lu kalau bukan gua bocah kemos tuh bocah. Gak boleh kayak gitu, Bang. Kesel gua. Udah buka aja pintu. Berapa gua? Udah kurang buat ini. Ya. Ya. Ya, kunci, Bang. Hah? Tar dulu. Ya, nyai lupa bawa kunci, Bang. Ya, lu sih pakai segala lupa bawa kunci lagi. Lah orang kelupaan, Bang. Ya, udah gue main baba dah kita ini. Ya elah, lu tenang Nyi, kalau diomelin baba lu ntar gue yang ngadepin. Pakai segala ngomel. Gue tahu banget Nyi, baba lu lagi muda teh. Lah orang lupa, Bang. Ya, diomelin baba deh, Nyai. Udah tenang Nyi, kalau emang diomelin ntar gue yang ngadepin. Baba lu Nyi, gue tahu banget lagi mudanya. Jangga. Wah, ngomongin gua lagi. Abang, Bang. Ya elah, emang baba lu, janda mana gak disamperin. Suai bener nih bocah. Wah, gua pulang ini mah. Woi, ngomongin gua lu ya. Harus tahu dia kalau rumah gua canggih. Suai banget. Bang, bukain pintu apa Nyai, Bang? Nyai lupa bawa kunci, Bang. Orang bawa kunci. Lah, apa rumah kita mah canggih nih? Lah orang bawa kunci ge bisa. Pakai jempol, pakai paspor. Iya, Bang, Nyai lupa. Buka pintunya bisa pakai sidik jari Nyai atau pakai paspor. Paspor sih, paspor Nyi. Untuk bekulah begini. Ya. Ayo, Bang, gas, Bang. Lu mah kebiasaan banget, Bang. Kalau ngajakin main atau dijajanin, Nyai. Lu mau minum apa, Bang? Ya elah Nyi, jajan-jajan nemen. Abang mah Nyi, asal udah jalan sama Nyi, gue seneng. Lah, bukan apa-apa, Bang. Ini lapar. Abang udah biasa Nyi, sama lapar mah ya. Ini ngomong-ngomong rumah lu desainnya unik juga ini Nyi. Rumahnya estetik nih desainnya nih. Pinter juga lu milih rumah lu. Estetik. Coba tahu tuh estetik lu, Bang. Ya pokoknya itu Nyi, gua mau bisa nyebutnya. Yang jelas ini rumah lu enak banget Nyi, gua mau ngendong ah. Ngendang, ngendong. Muka lu kayak dong-dong. Guarangan lu pengen ngendong gue lu. Ora. Kalau pengen punya rumah kayak gini mah lu beli. Pas nih buat keluarga muda. Emang kalau beli berapa duit ini, Mbak? Rumah begini lingkungannya enakan, tamannya ada. Jadi pengen saya beli di sini nih. Ya pokoknya terjangkau dah buat kalangan keluarga muda mah. Cuma 813 jutaan. Cicilannya murah, dibang 6 juta per bulan. Bahkan promo akhir tahun dapat diskon 10%. Busut. Ngomong-ngomong, kok gue sama hati-hati pengen ke toilet ini gua ke. Ah, gue banget lo. Lu sono, lu ngompol di kelana lagi lo. Ya, ini rumah bagus-bagus, ngapa pintunya orang bisa dibuka di kamar mandi? Ah, Nora lu, Bang. Apa ini? Aduh. Ini tuh digeser, Bang. Nih, tuh. Wah. Ah. Obok.